Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah maghrib yang kami muliakan. Alhamdulillah, iyaro idi agamata sellengnge, artinya agama yang seimbang. Dalam artian agama yang seimbang, iya ko engka gaga naparenta Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, pasti untuk decenna lino sibawa decenna ahera. Tidak ada yang dikorbankan itu. Tidak ada yang dikorbankan, bettuanna ko engka gaga naparenta Puang madeceng linota, madeceng to aherata. Dena cocok tu makkada taroi, aga senna sala linoku, cocok mi aheraku, de. Itu sehingga Al-Quran mengatakan, aga naseng Puang Allah Ta'ala lalenna Korangnge, makkada, "Tuntut akhiratmu, wabtaghi fima atakallahu daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Nah, jadi makanja linota, makanja to akhirata. Sehingga doa yang paling sering dibaca Rasulullah itu, inang kenella Nabitta lalenna siesso siwennie, selalu, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Yellei decenna lino, yellei tu decenna ahera. Salamaki lino, salamaki ahera, patamaki suruga Puangnge, ina patamaki neraka. Nah, hadirin yang kami muliakan, kita lihat, kita mau melihat buktinya. Makkokko, Bu, Pak e, micawe ite malleppa Aji Raja di. Ko de usale tanggal 27, ko de usale matu di. Tanggal 27. Ya, mudah-mudahan makkasamami tauwe. Nah, iyaro, Bu, Pak, makkaroba itu, berkurban, kappada tapaham maneng manfaatnya. Dan ternyata manfaat kurban itu bukan hanya untuk akhirat. Ternyata manfaatnya itu kurban untuk dunia banyak sekali. Aga manfaatna, sini to malebbiku maneng ke hadir? Yang pertama manfaatnya itu pemerataan gizi. Jauh sebelum MBG. Sebelum datang MBG itu, makanan bergizi gratis, ajaran agama Islam sudah, apa namanya, pada zaman Rasulullah sudah ada MBG. Itu kita disuruh memberikan daging kurban, kan? Daging kurban kita, pokoknya daging sapi dan lain sebagainya. Kenapa saya mengatakan, Bu, Pak, makanan bergizi? Karena itu binatang kurban tidak sembarang hewan dipakai berkurban. Yang bisa dijadikan kurban, Bu, Pak, tidak sembarangan. Jumhur ulama mengatakan yang bisa dijadikan kurban itu hanyalah binatang al-an'am. Ya, manessa mo tangkalinga ro, Bu? Tangkalinga na jo maccarama di. Nalaki syutingengnge. Nah, tangkalinga ka. Jumhur ulama mengatakan yang bisa dijadikan binatang kurban itu hanyalah binatang al-an'am. Apa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Liyadzkurusmallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am." Wettunna ko nalekki dalle Puang Allah Ta'ala tu makkaroba binatang al-an'am. Nah, iya ko gere ni rampe senna Puang Allah Ta'ala. Apa yang dimaksud dengan binatang al-an'am? Onta, sapi, kambing, domba. Nah, pakkoling pemeng, sapi, onta, domba, kemudian onta. Iya miro. Engka to makkutana makkada, "Wedding moga pake makkaroba manu'e? Wedding moga le pake makkaroba nyarangnge? Wedding moga le pake makkaroba jongae?" Kalau jumhur ulama tidak boleh. Itu no dipake makkaroba manu'e. Namo manu paliping. Pamasoli kare manu paliping na sapingnge ko aslinna to. Dena wedding. Nah, ada sih seperti Bilal katanya itu, kalau wedding yakkaro tapi ai. Mayoritas ulama, jumhur ulama mengatakan tidak boleh. Ya, itu tandanya bahwa makanan bergizi gratis. Nah, kemudian yang kedua, saking bergizinya itu tidak sembarang lagi, Bu, Pak, umurnya hewan yang dipakai berkurban. Iya ko unta melo tapake, ko ndak salah umurnya 5 tahun. Di, 5 tahun dalam kitab fikih itu. Iya ko sapi melo tapake makkaroba, 2 taung umuruna. Bahkan mau sudah mau masuk 3 tahun. Iya ko bembe itu umurnya minimal 1 tahun. Bahkan lain mengatakan 2 taung pa. Kalau domba 1 tahun, bahkan lain membolehkan 6 bulan. Makkuero. Jadi ko de nagenna umuru'na ero pura napattantu ro, itu tidak sah. Nah, wallahu a'lam. Jangan sampai tidak memenuhi standar gizi ko di bawah umur i. Nah, sehingga seperti itu ajaran agama kita. Nah, yang ketiga, sehingga hadirin yang kami muliakan, saya mengatakan makanan bergizi, karena hewan yang mau dijadikan kurban itu tidak boleh cacat. Nah, dan ternyata Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menggariskan bahwa ada empat cacat itu yang tidak bisa dijadikan kurban. Kegana? Al-auraul bayyinu awaruha. De nawedding ipake makkaroba narekko masala-salai matanna. Yako cillingi matanna, karai matanna, butai matanna, itu tidak boleh. Ada yang bertanya, termasuk ga naseng de nawedding lepake makkaroba sapi jilongnge, bembe jilongnge? Maka nakaya makanjai tasappa. Iya ko iya ai. Puraki garuntu sapi jilong idi? De nengka to. Nah, iya tero te magala makkutana, iya waseng engkai tona mita makkutanang. Jangan cari penyakit. Nah, itu yang pertama. Sala-sala matanna kasi. To, yang kedua, al-maridul bayyinu maraduha, manessa malasa. Antraks gaja sanna rulasanna sapingnge ro bembe di. Flu, colakanni, arrikangngi, bisa menular kepada manusia, itu dilarang dipakai berkurban. Nah, itu terlupa standar gizinya, MBG-nya Islam. Kemudian yang selanjutnya, al-arjaul bayyinu arajuha, keppangi sapingnge, de nawedding dipake makkaroba. Tapi maladdepi keppanna. Iko itu naseng anak muda kada kece, keppa cedde, wedding mo. Keppa sata tu magala maggulu cenne kutu. Manre serri, boleh. Nah, ada yang bertanya, makkeda Ustaz, ya kutu pole naseng melli saping, poleki melli bembe, tappa kecelakaangngi, napolo ajena, wedding moga pake makkaroba ko makkuero? Nah, makkeda anre gurutta, ko de nagaga dita tapake selleiwi, iyanaro assan itu. Iyami de nassa tu ko sapi keppa telli, tattungke lo melli sapi keppa, kada kega keppangnge koe. Apa masempo-sempo ellinna itu tidak sah. Tapi ko kecelakaangngi, insya Allah sah. Nah, kemudian al-hasilatul lati la tunqi, madoko laddai sapingnge, bembe'e itu sudah tidak bisa dijadikan kurban. Nah, ini standarnya, Bu, Pak, di. Ini empat yang disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro makkada compingi dicilinna, pue dicilinna, polo tanru'na, ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Ada mengatakan tidak sah, ada yang mengatakan cuma makruh. Nah, yako pokki ikkona sippoi bembe'e, engka makkada wedding mo. Jadi engka tau makkutana standar gizi ini ya, supaya makanjai tapake makkaroba, lolongekki appalang naddampeng dosata Puang Allah Ta'ala, manyameng inanre tauwe. Karena kurban tujuannya pemerataan gizi, iya kaminang makanja tapake makkaroba, yang pertama binatang al-an'am, yang kedua genne'e umuru'na, kemudian yang kedua terbebas dari cacat, kemudian iya madisingi macommoe tapake makkaroba. Itu yang paling bagus. Engka situ makkutana, kada kega na makanja sapingnge na bembe pake makkaroba. Engka makkada, ontae jolo nappa sapingnge, nappa bimbala, nappa bembe'e. Magi? Karena melihat dari harga. Tapi ada juga yang melihat dari segi makanan. Jadi ko iya, Bu, pau-pauangi tauwe, kalau kita mau lihat dari segi makanan, ya ko meloki makkaroba, perhatikan itu ko kampotta tu. Nah, ya ko kampotta de nanre te bembe, lebbi ko sapingi gere. Apa pada koro engka kampong koro, ko yalengi te daging bembe, de nanre bembe. De nabi male, monro bawa bembe. Engka to tu kapang aga sanna kampong de nanre saping, lebbi bembe gere. Ah, makkero. Padahal hadirin yang kami muliakan, ya ko melo te gere mabbicara kolesterol, lebbi matanre, Bu, Pak, saping itu daripada bembe. Engka to makkutana, magi pale na mega to nakenna stroke ko manre bembe? Iyako sapi de to. Pekko tana nakenna stroke apa bae. Taddua penne bembe nanre toni ulunna, nanre toni parruna, nanre-nanre maneng kage. Pekko tana nakenna stroke, Pak, talliwai carana. Makanya standar gizinya Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran itu, "Kulu mimma fil ardi halalan thayyiba." Ini makanlah yang baik dan halal. Kenapa Allah tidak mengatakan makanlah yang bergizi dan halal? Karena yang baik pasti bergizi, bergizi belum tentu baik. Tapahang? Nasu palekkoe bergizi ga? Bergizi di? Tapi ko matanre kolesterolta? Aja tama tacoba-coba manre ladda, tanremi dua tekke. Tapi ko siddi iti alelettami, tajanni, kiru matu bangimmu. Nah, itu bergizi telloe di, tapi ko mataki, tidak bisa terlalu banyak makan. Bergizi udang, makanja udangnge, bergizi, tapi ko mataki, ibarat itu tidak baik. Nah, itulah standar gizinya. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, jadi sekali lagi, iyanatu karobae, engka tau makkada, iya ko makkarobaki naseng ustaz, wedding moga jero yanre. Jawabannya, Bu, Pak, justru makanja ko tanre sesa tabbagiangngi sesa. Justru maja ko tabbere manengngi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir," anrei sesa, abbagiattu sesa. Nah, iyamitu ko nazar tinja, ada yang melarang memang. Nah, terutama mazhab Syafi'i itu, natteng yanre mage nasaba tanaini di punna ko yako mattinjaki. Yako makkada bammi, ko menre matu dalle e, insya Allah tu makkaroba. Insya Allah, berarti itu cuma makkaroba sunnah mi di, bukan tinja, maka makanja ko tanre. Engka to makkada, yako to mateta naseng yakkarobang, aja mualai. Abbere manengngi. Ai, ko iya, Bu, Pak, saya masih lebih apa namanya? Lebih percaya Al-Quran, "Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir," anre sesa, bagian sesa. Nah, iyanatu Nabitta, Bu, Pak, carana mabbage daging, carana Nabitta he. Engka nengka, Bu, Pak, nalai dagingnge, cedde'mi nala Nabitta. Sekadar untuk makan ro denre fakulu minha. Cedde'mi nala Nabitta. Nabberengngi mega. Engka to nengka, Bu, Pak, megangngi nalai Nabitta daripada nabberengngi. Nah, itulah sehingga ada ulama yang mengatakan bahwa itu tu makkarobaki matu, makanja narekko ibage tellu dagingnge. Sepertiga idi tala. Ka biasanna ko maggere sapi ki ka pitu ki sibawa to. Appale bagian manekki, ala manengngi ko bagiammu pitu ko sibawa. Engkana matu bagian taro makanja ko bagi pitui. Senna bagi tellui. Sepertiga tala, sepertiga hadiah, sepertiga passidekka. Makanja ko makkuero. Pekko yaseng hadiah, iya ko hadiah, Bu, Pak, sembarang orang makan itu. Namo to sogi. Itu to sogi, wedding salana daging karobae. Malaha ko engka tau sogi, de nami makkaroba, nami gadina masekke mi ale laloi. Bare tersinggungi. Ale laloi, kadang-kadang karoba talai. Makkuero. Ale laloi. Nah, paggere kan sering kita dengar itu, makkeda ro maggere de nawedding le pagaji daging. Panitia nasa de nawedding le pake gale gaji daging. Tapi wedding sabu, Pak, hadirin yang kami muliakan, yale kasi paggere sebagai hadiah. Kalau kialani Pu Imang, apa idi gere hadiata, wedding sa. Yako maperri imangnge, kada talani passidekkana, nda jadi masalah. Tapi ko meloki gajiwi paggere, dui talengi kadang ke pangalli pelo tala. Nah, tali kadala nulunna, aga senna gajitta. Nah, seperti itu, Bu, Pak, kurban. Nah, pekko tosi pale tallae passidekka to maperrie yaleng. To maperrie engka bali bolata. Makanya, iya ko iya, kan ada orang mengatakan, mega to tappa napatama maneng panti asuhangnge dagingna. Ite jolo. Karena panti asuhan itu, Bu, Pak, biasanya kelebihan daging. Loki jolo kontrol ko sebelum tabbere maneng dagitta tama pantie, tapodangngi makkada, mega gaga dagitta. Iya ko mega coba distribusikan kepada orang lain. Kasi bali bolata, maperri, anak yatim, de kasi natama panti asuhangnge, engka tau makkada jarang kasi manre daging, itu yang kita kasih. Makanja ko ingerrang manengngi sumpuloloe, tapi aja lalo tallupai bali bolata. Kami engka tau makkaroba, ningerrang maneng sumpulolona ko Penrangi. Ningerrang ko Enrekangi. Ningerrang ko Parepare, ningerrang ko Pangkajenne, ningerrang ko Baranti. Nappa de gaga lalengngi bali bolana. Makacinna kasi bali bolana. Nah, itu, Bu, Pak, ini. Nah, jadi sekali lagi, Bahkan ada yang bertanya, wedding moga jero yaleng non muslim e, yang dimakan non muslim kan tania selleng. Kristengnge, tolotangnge, agama Hindu, Buddha, wedding moga yaleng daging karoba ro. Banyak ulama yang mengatakan makanja ko yalengngi. Yami ko padai Donald Trump sibawa niga je asenna presiden Israel e, Netanyahu, de mana wedding yaleng daging ero, magi apa majasi pa naunui sellengnge. Iya ko mabbali bola ki tolotangnge, Kristengnge dan lain sebagainya, na makanja pada ko tu massilessureng. De namarigaga yaleng. Magi de namarigaga yaleng? Sarekkuammengngi matanrangi agama selleng makkeda rahmatan lil alamin. Agama pammase, tenna pada-padanna selleng banna masi, tenna pada-padanna selleng banna carinnai, tapi betul-betul agama Islam diutus untuk membawa rahmat sekalian alam. De namarigaga. Bare tertarik makkeda makanja pale sellengnge, tenna pale teroris, bukan pale ajaran radikal. Buttinna naleki dagingnge. Nah, seperti itu. Jadi ko maja sipa iyai, ena wedding. Nah, kemudian hadirin yang kami muliakan, jadi itu di, nah, taperhatikangngi pembagian dagitta. Engka sito makkutana makkeda, kega Ustaz makanja manasue yalengngi tauwe atau mamatana? Titani situasie. Iko ro melo talero, degaga paggamina napake mannasue. Yale bawanni nasubanni napa taleng. Yami ko tite makkeda mega dunnero, yale bawanni daging mamata. Mage bupa makkeda daging mamata makanja? Nasaba biasanna te ko yalengngi nasu konro, meloi maccoto. Yalengngi si matu coto makkeda, "Dagingna mo asal dicoto, pa tuli manre lema coto, lo daging banna nalenga, pa meka manyonyang." Kan makkero to apa ko mamatana engke muala, he, iko mani aga mugoreng. Meko ka pallu basa, melo ko maga, terserah. Nah, itulah bupa ajaran agama Islam. Jadi, MBG itu sudah ada sejak ajaran agama Islam. 1400 tahun itu makanan bergizi gratis sudah ada sejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sudah ada dalam Al-Quran. Nah, kemudian, nah, yang perlu kita ingat itu, yang kedua adalah menggerakkan ekonomi lokal. Aga bettuanna, iyaro idi meloe makkaroba, iya ko engka saping ibalu ko mesi kampotta Sidenreng Rappengnge, okkoni melli pada-padatta to Rappengnge. Yang penting tadi memenuhi standar di, kanja umuru'na, sehat i, madisingngi, macommo, okkoni ro melli. Makanya masoli-soli, pulangi kan aja masoli ladda. Nah, kan seperti itu. Nah, engkana to makkutana makkada, wedding moga jaro sapi birang yang pake makkaroba, wedding sa. Pano birang sapi to. Wedding. Nah, cuma memang yang masahoroe, masahoroe tu bupa sapingnge pake makkaroba, makanjae sapi laiye. Sapi laiye. Tapi kurmai dipinrang itu saudara-saudara kita umat Islam yang ada di Batu Lappa sana, kebanyakan memotong daging sapi itu sapi betina yang dipotong. Saya waktu itu karena saya pernah diundang bawakan pengajian di sana, saya tanya, "Magi na sapi birang tagere?" Maka ko sapi birang nasu ustaz makanja macommo i. Ko sapi lai biasa madoku, mega dagingna nasu ko sapi birang. Nah, iya si mancaji masalah. Biasa ko nagere tauwe, ternyata sapi mattampu nagere de nissengi. Nasengi maloppo wettanna, pa na messo ladda itu. Ah, bagaimana statusnya anaknya itu yang dalam perut? Statusnya itu, hadirin yang kami muliakan, menurut mazhab Syafi'i itu, wedding le yanre ro anakna laleng pettang, gere indo'na na mate, gere indo'na mate anakna laleng pettang, itu sah untuk dimakan, halal untuk dimakan. Iyami ko le gere natappa tuo, mimmana indo le gere, tuoi, ide mani, ko meloki manre anakna gere, ino dilebampai. Nah, seperti itu hadirin yang kami muliakan. Jadi saya ingin katakan kepada kita semuanya bahwa salah satu manfaatnya di dunia itu adalah menggerakkan ekonomi lokal. Ya, ko engka saping ko kampotta, iyanaro. Aja na tu mabela ladda lo melli bawa sapi Australia lah, sapi ke ko tu mai. Ini kalau ada di sapi simpin di Sidrap, kuni melli. Supaya situlu-tuluki sini to malebbiku maneng ke hadir. Saya berani mengatakan bahwa ya ko sapinna sikampotta talli, insya Allah megangngi appalanna itu daripada mabela ki lo melli sapi. Naseng wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Situlu-tuluki ri decengnge. Mega kasi pakkampi sapi, de natarala sapinna. Tapi ero ko mabbaluki ya juga sesuai standar di. Jangan sembarangan. Aja tamabbelle. Itanaiwi makkada genna mogo umuru'na ye, makkada genna padalle. Jangan, madosa gitu. Engka to tanai ka biasa makkada, "Ustaz, sero nasa ko tu makkaroba. Yarega tu mangakeka, wedding moga ro lagi rewenni sapingnge, yarega bembe'e." Makkada ka wissengnge wedding sa. Oh, ternyata mi nagere wenni apa? Bembe biccu mi nagere beraja dite tauwe. Kaka, ai. Makkutama ini cocok carata menjawab, iko si mekkedo salah. Beraja nasa nite te gere subuh, bari dega ko tumitai. Kadena gere subuh itu gere subuh. Pakalasi ko. Aja. Puang Allah Ta'ala tu nissa Puang Allah Ta'ala, Bu Pak, di. Nah, jadi itu salah satu manfaatnya, Bu Pak. Kita berkurban. Nah, kemudian yang ketiga manfaatnya adalah penyucian jiwa dan harta. Penyucian jiwa dan harta. Ipaccingi aleta, ipaccingi waramparatta. Mage, Bu Pak. Nasaba ko mega ladde dita titabberengngi masekke ki asenna itu. Na itu masekke na cacca ladde agamae. Cacca ladde agamae. Nah, makanya itu kurban itu termasuk, Bu Pak, paccoba. Engka to tanaika makkada ero naseng makkaroba to mampu mi suro. Dan igana tau mampu. Yang dimaksud dengan orang-orang yang mampu yang pertama itu to makanja teppe'na. Pekko tella makanja teppe'na, iya ko to mega dina na makurang teppe', tuli naseng degaga duina. Tapi ko to makanja teppe'na, namo de na siaga dina, na gangkullangi makkaroba magai, mateppe'i makkada ko makkaroba ki nasellaki dalle ta Puang Allah Ta'ala megai pa na iyaro purae dipake makkaroba. Jadi makanya teppe' jolo perlu dipakanjaki tu. Nah, kemudian selanjutnya kurban itu adalah syiar Islam. Dalam artian syiar Islam itu iyanaro denre makkadaka to. Supaya matanrangi makkada ajaran agama Islam itu ajaran yang mulia, agama yang besar. Makanya pemerataan gizi itu perlu. Nah, hadirin yang kami muliakan, sebagai kesimpulan dalam ceramah ini, menjatuh ke malam pelak dai, hah? Dia tu bajang. Apa dia, Pak? Waseng kada malam, hah? Apa? Oh, dia tu, Pak? Oh, iya, pale. Nanti na capu konse. Nah, to. Oke. Itu, Bu Pak, manfaatnya dunia. Manfaatnya dunia di. Pekko tosi pale manfaatnya akhirat. Banyak ulama yang mengatakan bahwa iyaro haddese'na alebbirenna makkarobae semuanya hadis dhaif. Ada ulama mengatakan begitu. Tapi mayoritas ulama mengatakan bahwa hadis dhaif itu bisa dipakai berhujjah selama untuk memotivasi kita beribadah. Nah, aga na contohna? Nah, salah satu contohna, Bu Pak, hadis Nabitta tu, makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma amila adamiyun min amali yauman nahri habba ila Allah min ihraqid dami." Jadi artinya jama-jamang kaminang makanja ipigau essona leppereng itu, iyanaritu makkaroba. Karena itu yang paling dicintai Allah. Makanya engka to makkutana makkada, kega masero malebbi massumbangngi daripada makkarobae esso leppereng. Masero malebbi, Bu Pak, makkarobae daripada massumbangngi duit 3 juta essona leppereng. Magi? Nasaba ero napau Nabitta. Aga pi alebbirenna, hadirin yang kami muliakan? "Innaha lata'ti yaumal qiyamati biquruniha wa as'ariha wa azlafiha." Matu esso ri monri, iyaro olokolo tagere'e, Bu Pak, ipapolei. Sapi tagere, bembe tagere, ipapolei matu esso ri monri. Akan datang nanti itu. Aga tujuanna engka maneng iyaro? Melo itimba, Bu Pak, ipasitimbang maneng sininna amala'ta. Waseng makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Kata Puang Allah Ta'ala, "Wa nada'ul mawazinal qista liyaumil qiyamati fala tuzlamu nafsun syai'a." Aga bettuanna, nigi-nigi to matana deceng timbang decenna, deceng ipitaiwi. Nigi-nigi matana timbang ajana, masesse matu esso ri monri. Jadi hadirin yang kami muliakan, esso ri monri, Bu Pak, tennia tu baddagi tassumbangengnge le timbang, tapi termasuk bulu-bulunna, termasuk tanru'na, termasuk kanukunna, menjadi semua itimbangi matu esso ri monri, sibawa maneng amala'ta, na insya Allah tennapodo matana decetta. Bahkan ada pendapat yang mengatakan, aga bettuanna le pakengka ero olokolo pura ipake makkaroba, ipakengkai sarekkoammengngi naro matu itunangi mattikka ko jembatan Siratal Mustaqim. Ada pendapat begitu. Engkami to makkada, "Wai, iko makkoe tu de pale au melo gere bembe." Makkada ka magai, iko bembe naseng ugere, be demo tu nulle bawa ka. Iko losiani ko jembatan Siratal Mustaqim maka ka commo e. Nulle moga bawa ka. Yarega makkada ida Tennia pale sapi mungkin ka magi pitu ka sibawa de nulle, de to nulle bawa ka. Ero bupa akkaleng maneng napake te makkoero. Namo idi engka mato akkaletta namacca Puang Allah Ta'ala. Ko napancaji bembe rassasa Puang Allah Ta'ala magani. Jadi, degaga magaga masussa ko Puang Allah Ta'ala melo bupa di. Ya, akkaroba banni, pa maka iyatu to mega alasanna biasa de makkaroba. Nah, itu intinya. Nah, kemudian termasuk yang jelasnya makkarobaki sarekkoammengngi naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Nah, sarekkoammengngi naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Makanya iyanatu, Bu, Pak, pangulutta Fatimah, makkeda Nabitta, "Qumi fashhadi udhiyataki." Udhiyatik. Loko naseng mitai, kedde ko mulo mitai olokolo'mu legere. Jadi itu, Bu, Pak, ko makkarobaki, ya ko makkarobaki, ya sitongenna makanja ku idi gerei. Idi mi makkaroba, to? Makanja ku idi gerei, ero olokolo taro. Tapi ko de tissengi maggeree, bisa kita diwakili. Nappa loki mitai, ero olokolo tegere. Ko meni legere aga baca, "Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Ero tabaca. Sipulung manenni, titani ero. Itu na perlu yoki ko kertas e satta pitu tau, yoki pitu makkoe, nappi patama ko licilinna sapingi makkoe. Itu. Engka makkeda, aga baca ero makkarobae, "Bismillah wallahu akbar, Allahumma taqabbal minna kama taqabbalta min Ibrahima khalilika." Allahumma taqabbal minna, Puang tatarima karobana e. Irampe maneng senna. Iye, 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 iye. Pada-pada toha tatarimana karobana Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, saya kira iya bawa perlu pada upawaki kesimpulan dalam ceramah ini, pada loki mene pakanjaki teppe'ta. Pada loki mene penceng tau tari Puang Allah Ta'ala. Makkokkoe wedding jaji de pagaga duita, tapi Puang Allah Ta'ala ko makanjai teppe'ta mitauki ri Puang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nigi-nigi tau mitau ri Puang Allah Ta'ala, setiap masalah yang kita lalui, setiap masalah yang kita hadapi, pasti ada jalan keluarnya, kemudian nalekki dalle tenri sana-sana Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian kesimpulan yang kedua, iya ko makkarobaki, kita pakanjaki wi bagena. Aja tingarra maneng sumpulolota mabelae, tallupai kasi bali bolata maparri'e, sale ko makkuero. Nah, inilah sekira apa yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Subhanakallahumma bihamdik, wa asyhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.